Aku nggak tahu bintang piro rek. Bintang 5 Pak ya. 10 Pak lane Pak. Murid Talibun. Murid wedok. Talibah. Ayo, selak teles. Aku tak ngarep yo. Loh, Halo Tante. wes ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Devadi Boys ya. Kali ini barusan isi bensin, siap bertempur untuk melipir ya. Tepatnya di tanggal 1 Februari ya. Nih nyantol pelaris. Silakan Mbak. Which is izin ya. Oke. Ya. Oke mas. Ada tertinggal ya. Oh ya. Darview. Aku nggak tahu bintang piro rek. Bintang 5 Pak ya. Tuh. 10 Pak lane Pak. Bintang pitul. 10 lane. Bintang 7. Bintang 5 kok muncul helikopter lah. Oh. BTA. 10 ya karuan pas. Karuannya ya. Sing ngesar iku lho. Nggih. Kabeh? Asline ndi? Mula Sidoarjo. Oh, Darjo ndi? Tarik. Kacilik ndak pondok? Mboten. Cerita niki. Apa? Loh, Murid. Talibun. Kayak murid wedok. Talibah. Gila kurang. Bisa ngantuk. Coba. Dari sini sin. Dari sini tak ambil nih warung. Oke juga. Timbang tak ambil nih warung. Saya bisa angkutan. Angkut ya. Saya sampai enak sing didelok ya. Besok dia pantas nyanyi Ustaz. Hit lurus. Sukran. Langkong. Ayo, selak teles. Aku tak ngarep yo. Payungnya kawanan. Suhat ya. Bingung. Yo ngono ae. Ditekno ndak ngono. Nah. Karet. Nah, set. Nah, wis. Bahasa Pak. Tidak opo ana karete kok. Oh iya. Pokok telono iki. Ini sudah tetek pas mulai ya? Iya Pak. Sebelumnya masak. Kerjaan ini ya. Latih, bisa lama. Apa di info? Tadi gue ini lah. Tak kongon lebu. Bojoku telepon rek.
Halo. Halo. Cek pelayanan. Loh. Halo tante. Wis ya. Wis. Oh iya wis. Sana es gede nyelok malam mingguan aja apa ya. Pakai uangnya siapa? Pakai uangnya siapa dulu guys? Dasar repot-repot. Terus sih. Tadi juga aku bi. Bukan dek. Waduh, taksi katanya udah baik. Betul. Dasar repot-repot. KKN ya? Iya. Oh, si lurus. Terus. Itu loh pak, kakak. Oh iya. Putih ya. Iya. Lebih mana? Ada yang pesen lagi ya pak? Iya. Wih. Gacor. Oh ini bekas Indomaret ya? Udah masak pak? Iya. Bekas Indomaret. Ada Indomaret apa? Orang no. Lah iki Lah, bekasnya. iki bekasnya kok. Iya, ini ya. Payungnya Terima kasih ya. Kawan. Tak selangnya ya. Makasih ya, Pak. Ayo, ayo Mas, hati-hati ya. Ya, makasih pak. Yuk. Bilang